Ani bumung no Bantula Tripura. Ani pa ni bumung Arjun Mohan Tripura. Ma ni bumung Kiranti Bala Tripura. Ani para wngkha Bitmoni para, Dumbur para. Hinkhe ang tabuk pori tongo LTB Government Degree College. Hinkhe ang pass wngwi thamani wngkha Hogotwisa English Medium Class 12 School, 12 pass wngwi thamani. Hinkhe ani hobbies wngkha ang chini takborok takgoi, guai banaioi, suboi ang risa takgoi, ang phalnani musugo, obo ani hobbies. Hinkhe ani aim in life wngkha ang police khaina musugo. Hinkhe jotono hambai sir, madam, joto ani takhuk bukhuk jati gusti rokno hambai. Jotono sarigam, ani bumung Nomita Rani Tripura, ang pori tongmani oha Government Degree College Longtrai Valley, ang education honours lai pori tongo first semester o, ani hobbies wngkha mai mui sungnani, ani aim in life wngkha police. Jotono hambai. Jotono sarigam, ani mung Montujoy Tripura, Longtrai Valley Degree College first semester porio, major English subject. Ani hobbies wngkha ani perfect family no gam khe tinongnani, ani aim wngkha businessman. Jotono khulumo. Ani bumung khe Pramila Tripura. Hinkhe ani para khe Samno Ruajapara tongo ang. Ang college porimani mung khe Government TVS College o porio, ani hobbies khe ang keno ri rok tani muchungo ang. Ani bumung kha Sochichand Tripura, ang Longtrai Valley Government Degree College o porigwi tongo. Joto sir song ma'am song no ani aim in life wngkha professor hwnkhe computer o. Next. Ani bumung wngkha Koruna Tripura, ani nok hwnkhe Monu Jalthora, hwnkhe ang pore tabuk present o pore tongmani college wngkha LTB Government Degree College, hwnkhe ani aim rok wngkha AD government job, ani hobbies rok wngkha singing, aswkno hambai. Bathagra. Tripura ni rachap kwrwng, Tripura senior rokni bisingo rachap kwrwng duijon bwrwi ni bumung sadi. Payal Tripura aro Urbasi Tripura. Payal Tripura, Tripura ni bo. Payal Tripura boroni? Payal Tripura Bangladesh. Tripura ni se swngo ang. Tripura ni, Tripura swinai kainwi, duijon, khoroknwi bwrwi rachap kwrwng. Bwrwi ni lai siniya, chala ni kaisa sini. Hambai, next. Jotono sarigam, ani bumung Tonulal Tripura, ani para wngkha Jamisora, ang tabuk pori tongo Sonita Government Degree College o, Kokborok honours lagwi pori tongo, hinkhe ani hobbies wngkha football, hinkhe aim in life wngkha SP wngna muchungjago, bisi gorjaya. Tamo tamo nini aim in life? SP wngnani muchungjago sir. SP tama? Full form tama? SP sir, police officer. Special police officer. Ta sing nini aim aswk gira? Aim gira mane aswk shokti kwrwi mane nijini bwkhago. SP ba nini 8 pass, 5 pass, boksi phaio, nwng ba ta 12 pass wngwi paikha, 12 pass wngwi ta graduation khainani nai tongo, graduation hapkha, nini imang aro se gorjak wngnani nangmani. Sir, mane aste aste khe tabuk je wansukmani hinkhe SPO jora wansuk mane college o kadrop hinkhe SPO, oboni ulo hinkhe nwng aro torwi hwngnai. Nini imangno. Do, do. Thank you, sir. Ba. Jotono sarigam, ani bumung Nisarani Tripura, ani para Koromsora, ang pori tongo first semester o, Longtrai Valley Degree College o. Ani hobbies wngkha mai mui songnani, ri tangnani, aim in life wngkha teacher. Hobbies tamo? Mai mui songnani, ri tangnani. Chini Tiprasani kaibrwi mui songmani, muini bumung sagra. Muya chakhwi, budok, aro dal songjak. Do, next. Jotono sarigam, okra chakrano, sir madam rokno, ani bumung wngkha Samol Tripura, ani parani bumung Koromsora, ang tabuk college pori tongo, Government Degree College, Longtrai, Dhalai Tripura. Ani aim wngkha teacher wngwi muchungo, ani hobbies wngkha cricket tei football, international jaga thangna muchungo. Hambai jotono. Cricket? Acha, last World Cup o India ni team o duijon half century khaijak tongo. Virat bai KL Rahul. Virat ni run bwswk? Virat ni 51, 51. Do. Next, hambai. Jotono sari kaham, ani mung Chompa Tripura. Ang tabuk pori tongo Solingta Government Degree College o first semester o. Ani hobby wngkha traveling khainani, tei aim in life wngkha TPS. Bye. Next. Jotono sari kaham. Ani mung Kiranjit Tripura. Ang pori tongo Solingta Degree College. Ani hobbies wngkha ang karate full contact fighter and ang oboni ekta coach wngna muchungo, hinkhe ani dream wngkha ang ekta India Army wngna muchungo. Thank you. Jotono sari kaham, ani bumung Charan Priya Tripura, tei ani mung, ani para hwnkhe Manikpur, ang pori tongma school hwnkhe, ang agi Samlo class 12 school pori phaio, tei tabuk hwnkhe Solingta LTB Degree College o pori phaio, pori tongo. Hwnkhe ani hobbies hwnkhe budok rok ang belai hamjago. Hwnkhe ani aim hwnkhe teacher. Hambai. Hambai. Next. Jotono sarigam, ani bumung Prabha Tripura, ani para Jamisora, ang tabuk Longtrai Valley Government Degree College o first semester o Kokborok honours lai pori tongo. Ani hobbies wngkha riders rok wngwi berainani muchugo, hinkhe ani aim in life wngkha kaisa businessman gorja wngna muchugo. Hambai. Sarigam jotono, ani bumung wngkha Donarani Tripura, ani para Manikpur, ang pori phaimani wngkha Monughat class 12 school ni, tabuk present o tongo LTB Government Degree College o. Ang ani life o ang gam khe thangnani muchungo. Nogo mai mui rok songna muchungo. Hambai aswkno. Jotono sarigam, ani bumung Doyalji Tripura, ani para wngkha Samuno. Ang Longtrai Valley Degree College o pori tongo, tabuk first semester Kokborok major nagwi. Ang ani hobby wngkha ang teacher wngwi muchungo life o. Hobby de na aim in life? Sir, hobby. Sari kaham jotono, ani mung Susmita Tripura. Ang LTB Government Degree College o first semester Kokborok honours nagwi pori tongo. Ani aim in life wngkha police wngnani. Police? Teacher. Teacher? Police. Police. Oh. Hambai. Thank you, sir. Sari kaham jotono, chini iro je phai manda phaijak sir song, okra chakra song, ma phani soman no, je rok khonai no jotono yak romo. Ani bumung wngkha Laluksa Tripura. Ang pori thamani school bumung wngkha Hukutoisa English Medium Class 12 School. Ang tabuk je pori tongmani wngkha LTB Government Degree College first semester o. Ani hobby wngkha kwrwi bwsarokno, rang kwrwi hostel tongnairokno bahanai rajak mayani bagwi bahanai rana muchungo, hinkhe ani aro hamjakmani hinkhe football. Ani aim in life hinkhe ang singer wngna muchungo. Aswkno sir, hambai. Akhai nwng rwchapmung kesa rwchap kharolai? Ang rwchapmung lai, Ang gayok songna muchungo hinkhe aswk se maya hinkhe. Ang singer wngo do sir. Kokborok sir. Khorang nono rihoro kisigoi, khorang nono rihoro, khorang nono rihoro kisigoi, khorang nono rihoro. Bwkha muani rwjagoi no thangkha, nini o naithok goron bai. Bwkha muani rwjagoi no thangkha, nini o naithok goron bai khapang. Khorang nono rihoro kisigoi, khorang nono rihoro. Salsa nukya khe bisa nukya hai, nono twiwi se ani bebak imang. Nono nukya khe, nono manya khe. Hambai, hambai. Hambai, hambai. Jotono sarigam, ani bumung Motirani Tripura, ani para bumung wngkha Hokutoisa Monibodro para. Ang porimani wngkha class 12 pass khaimani wngkha Monugar class 12 school. Tabuk present o pori tongo Longtrai Valley Government Degree College o. First major DI education, first semester. Hobby? Ani hobby wngkha chajaknai and ri tangnai. Aro ani aim life wngkha police. Hambai. Ani bumung wngkha Piluksa Tripura, ani kami wngkha Dirijap, hinkhe ang ageo porima jaga wngkha Photikrai, hinkhe ang tabuk je tabuk bobisoro pori tongmani jaga wngkha Longtrai Valley Government Degree College o, hinkhe ang kaisa education honours lai pori tongo, orono ani kok paikha, hambai. Folk dance na bohutoi modern dance? Ang kaisa surungma tongo break dance, obo bisiya 2 minute rok nangnai. Ba kesa phunulai, gan le rwchapmung select. Obo ta gan naina thangkha hwnwi baloknai, tobo gan sara bongroi phunukchino. Ba kesa. Hambai. Ani para Manipur, ang tabuk Longtrai Valley Government Degree College o pori tongo first semester, major Kokborok, ani hobbies nokni samung tangnani, aim in life ang kaisa police wngna muchungo. Nini major subject Kokborok? Class 12 bo Kokborok porijak dai? Porijak, sir. Porijak. Hingkai boni je tabukni je course o Kokborok degree course o Tripura swinairokni koklopni bumung salai kisa bo kainwi. Tongwi no ringdi, hwnkhe Titun, obo sakwrwi. Tripura lekhok, Tripura kobini. Tongwi no ringdi wngkha Bongsi Thakur, Titun khe Nondo Kumar Debbarma. Tripura se Tripura. Tripura. Oh, sir, balokha. Pura boine je ko. Pura boine di. Bapre ko. Poroja haikong pok paikha, sir. Hambai. Sarigam, ani bumung Kancharai Tripura, ani parani mung Ambasa Isan Chandra Para, ang pori tongo LTB Degree College, Longtrai Valley. Ani hobbies wngkha kwrwirokno chubanani, aim in life wngkha ukil. Khulumkha jotono, and sarigam, ani bumung wngkha Monoiti Tripura, ani para Dirijak, ang porimani Solingta Government Degree College o one semester, Bengali honours bai pori tongo, ani hobbies wngkha mai songnani, ani aim in life teacher. Hambai. Ani bumung Parth Solomon Tripura. Ani college ni bumung wngkha Solingta Government Degree College. Arika bwskango phaidi. Arika bwskango. One semester, major subject English, tei ani hobbies tei CAD. Ani para bumung khai Jamitsora, ani ta tongmani, pori tongmani jaga khai Monu. Nini major subject English? Hwnkhe English syllabus o Tripura kobini kaisa kobita tongo, o Tripura kobi song salai. Jotono sarigam, ani bumung Mamata Rani Tripura, ani para wngkha Samno, ang tabuk pori tongo LTB Government Degree College o, ani subject wngkha major political, hwnkhe ani hobbies wngkha mai mirok songnani taknani, hwnkhe ani aim in life wngkha ang kaisa drawing khaina muchungo. Jotono hambai. Jotono sarigam, ani bumung wngkha Gono Mohan Tripura, ang pori tongma khe Govt Degree Longtrai Valley College o, ang tabuk first semester, ani honours wngkha political subject. Ani hobby khe dam kam bagwi. Ani gan bo kwrwi ba sa to. Sarigam jotono, ang LTB Government Degree College o first semester o swrwngwi tongo. Ani honours wngkha, ang swrwngwi tongo. Ani bumung wngkha Kamal Mohan Tripura, ani muchungmani wngkha ang chini Bharat no berainai muchungo. Hwnkhe ani imang wngkha ang kaisa bo phwrwngnai wngna muchungo. Phwrwngnai? Teacher phwrwng. Major subject ni tama? Philosophy. Philosophy, dorshon tattva, acha. Jotono khulumkha, ani bumung Mikha Tripura, ani para Monu, hwnkhe ang ta pori tongmani khai Solingta LTB Government Degree College. Hwnkhe ani hobbies hwnkhe mai mui songnani, ani aim in life hwnkhe ang tabuk simi ako. Mai mui songnani tamo tamo song? Tamo mui song? Hano kwtwirok, hwnkhe aro muya chakhwi, thaklung mui borok rok. Bangsung de songnani? Songnani rok. Muya bangsung? Obo bai khe khai? Obo muya rok ang thaklung salamoi, mai tugo jagwi. Thalik balai khe, thalik balai bai khai tono, phacha, khe obono songwi chakni. Tei wngkha chanai nai phini na, kwkhwi kha. Tamo muya khai muya bangsung khai. Tamo wa bo muya. Bo ani. Wamuli do. Wamuli. Wana hingke sapi sabo, wamuli hingke bangsuk sapi. Hingke wati hingke jebung sabo kha. Do hambai. Jotono sarigam, ani bumung Lailati Tripura. Bwswk ang phaidi nobar kochang phenna khai bo bo. Ani bumung Lailati Tripura, ang ta pori tongo LTB Government Degree College o first semester o history major. Ani hobbies wngkha korirokno rwna muchungo, hingke aro ri takna muchungo. Rini bumung salai. Bumul, bumul. Ko takhumtwi, matai wasrwi, kolphu, hingke aro chakti. Wngkha, wngkha. Hambai. Jotono sarigam, ani bumung wngkha Doharani Tripura. Ang pori tongmani wngkha LTB Government Degree College o first semester pori tongo. Ani hobby wngkha masanani aro mami songnani. Masa di kono mari kesa? Kami bate tongmani na. Ani program masa si. Tau gan kiri ko. Hambai. Thank you.